Ауриацәеи аерманцәа реиԥш адунеи аҿы иазхаҵаны еицырдыруа иҟамзаргьы, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы адиаспора ҳамоуп. Ҳадиаспора иадҳәало азҵаарақәа маҷымкәа ишьҭыхын жәлар реизарахь ицоз акандидатцәа рҿаԥхьа. Уаҟа ицәырҵит еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Убырҭ ҳрылацәажәарц азоуп иахьа абра ҳзеизаз. Иахьа иаҳҭоуп аԥсадгьыл ахь архынҳәразы ахеилак аиҳабы Вадим Ҳаразиа, ашәҟәыҩҩы, ҳадиаспора рхаҭарнак Ҳаири Қәҭарба, аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Гәырам Гәымба, Жәлар реизара афбатәи ааԥхьара адепутат Асҭамур Лагәуа. Бзиала шәаабеит иахьа иаҳҭааз зегьы. Изакәи иара ҳадиаспора ахаҭа? Убри азҵаарала салагар сҭахуп, шәара сшәазҵаар сҭахуп, Гәырам. Раԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа ибасҳәарц сҭахуп, абри еиԥш аилацәажәара ахы ҟашәҵо, ателевидениаҿгьы абри еиԥш азҵаарақәа ықәыргыланы, арепатриациа апроблемақәа шәахалацәажәо азыҳәан. Азҵаара уажә иаҳҳәап, адиаспора ҳа ҳазбахәаԥшуа, ҩажәак рыла иуҳәаргьы ҟалоит, хәыҷык инеиҵыхныгьы иуҳәар ҟалоит. Избан акәзар, адиаспореи адиаспореи еиԥшӡам уажә ҳара ҳҿы. Ҳара адиаспора анаҳҳәо, Аԥсны аҳәаа нырцә иҟоу зегьы алаҵаны ҳахәаԥшуа, Ҭырқәтәыла иҟоугьы, Урыстәыла иҟоугьы, иаҳҳәап, нас егьырҭ Европагьы иҟоу, аха уи азнеишьа даара хәыҷык ииашаӡам. Ҭырқәтәыла иаҳҳәап иҟоу, егьырҭ атәылақәа рҿгьы иҟоу 19-тәи ашәышықәсеи ихҵәаны иқәырцази, асовет аамҭа, иахьатәи аамҭа азыҳәан Урыстәыла ицаз, даҽа Европа ицази, ауааи, аԥсуааи, диаспореи, урҭ рызнеишьеи рҵаки еиԥшӡам. Уи хазы-хазы ҳрыхәаԥшуазароуп. Ҳара абас еиҿцакны рыхәаԥшра азыҳәаны рзинқәеи ирымоу Аԥсни еиҟараӡам. 19-тәи ашәышықәсқәа рзыҳәаны ихҵәаны мчыла иқәырцаз, урҭ ахҵәацәа рышьҭроуп. Ахҵәацәа ҳауп ҳара азакәанқәа злаҳамбо, Аԥсны азакәан 1997 шықәса азыҳәан апарламент ишаднакылаз еиԥш, урҭ ахҵәацәа рыхьӡуп. Уи иаҵанакуа рзинқәа даҽакуп. Егьи диаспора иаҳҳәап уажә Урыстәыла иҟоу, урҭ рзинқәа Аԥсны даҽакуп. Убри еиԥшны уи ҭырқь изаҵысшьо, избан акәзар, ус иҟоуп, нас, иара адиаспора анаҳҳәо, ари 19-тәи ашәышықәса иахҵәаны ирышьҭази, нас даҽа ҩ-ҵаракгьы уазнеир ҟалоит, дара ихҵәаны ирышьҭроу, мчыла ирышьҭоу, ма дара рхала ҭауади-аамсҭеи шәаала рҳәан ирықәҵаны ицоит ҳәа, иахьагьы, иахьа уажәраанӡагьы изҳәо иҟоуп. Еи, абас убри иҟоуп. Азҵаара шьҭырхуеит, есымша иуаҳауеит. Уи даараӡа ииашам. Арепатриациа аҵыхәаԥҵәара иазку, арепатриациа иаԥырхагоу зинлагьы, моральлагьы, политикалагьы иаԥырхагоу азнеишьоуп. Уи хаала имцаӡ, избан акәзар, ус ануҳәа, ҳара Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ишьақәгылоуп азакәан, урҭ мчыла аибашьраан, аурыс-Кавказ аибашьраан, нас аурыс-Ҭырқәтәыла аибашьраан, мчыла ихҵәаны рыԥсадгьыл иахырҵеит. Уи фактологиала иахьабалакгьы уи наукала иаарԥшуп. Уи узаҿагыло иҟаӡам. Убри азыҳәаны иахьа изҳәо Аԥсны аҳәынҭқарра аинтерес даҿагылоит, аԥсуа жәлар ринтересқәа даҿагылоит. Ус ажәакала иҳәозар, аԥсуа жәлар драӷаны иҽыҟаиҵоит. Ҳадиаспора, нас, еиҳарак амшын нырцә инхо ҳадиаспореи ҳареи ҳабжьара аполитика иҵегьы арыӷәӷәара азыҳәаны иҟаҳҵар акәу ҳара, шәара шәгәаанагарала? Нас, знык-ҩынтәын уи аиқәшәарақәа мҩаԥаагахьеит, уи азҵаара баша ицәырымҵӡеит ара, уи хымԥада, нас даргьы агәыбылра аадырԥшыр рҭахын, ари азҵаарагьы иаҳагьы иалацәажәаны иахьымҩаԥыргоз, иара алхратә комиссиа уи азҵаара ахьцәырыргаз уигьы акы иаԥсоуп, аиаша уҳәозар. Уи аҩбатәи шәара ишышәҳәоз еиԥш, ишыжәдыруа еиԥш, 40, ҳара иаҳдыруа, 50 ҳәынҭқарра, 53 ҳәынҭқарраҿы ҳдиаспора нхоит. Иҟаҵатәи ҳазҵаара анцәырыжәга, ҳара иреиҳау ҳдиаспора 500 000-ҩык инареиҳаны ҳазҿу уи Ҭырқәтәыла иҟоуп, Шьамтәыла иҟоуп, Иорданиа амраҭашәара аганахьала иуҳәозар, убри анцәа иџьшьаны иахьа ҳара Шьамтәыла дҳамоуп ацҳаражәҳәаҩ, Иорданиа иҳамоу аҳәынҭқарраҿы Диуан Абазар ҳәа аԥсуа хеидкылара рымоуп. Аԥсуа Федерациа Ҭырқәтәыла еиҿкаау, 17 дернекқәа ҳаззырҳәо ахеидкыларақәа еиҳарак иахьынхо, нас аҳҭнықалақь инаркны ақалақь дуқәеи ақыҭақәа рҿгьы уагьы иҟоуп, насгьы Урыстәыла иаҵанакӡом ҳәа ишәҳәаз, аха Кавказ республика ртәы, Ҟарачы-Черкесск, уагьы ахеидкылара ауп, Нальчик, Ҟабарда-Балкариа. Абарҭ ҳазегьы аиқәшаҳаҭра, аҳәынҭқарратә хеилаки дареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп ҳусура аганахьала. Уи қьаадла баша иарбоуп ҳакәӡам, ҳара аҭҵаара инаркны имҩаԥааго зегьы ҳусура аимадара бзиа ҳабжьоуп, нас иацы-жәацы КАФЕД иҟоу, Ҭырқәтәыла еиҿкаау уи хазы Кавказтәи ахеидкылара онлайн режим ҳәагьы аиҿцәажәара ҳаман ҳусура аганахьала. Иҟаҵатәи, нас, ари иахьатәи аамҭа хәыҷык ицәгьахеит. Ицәгьахеит, иаартны иуҳәозар, сара сызҿу, сара ачымазара акәӡам са сызҿу, сара сызҿу амҩоуп раԥхьа инаргыланы. Иаартны иуҳәозар, иахьа амҩа ҳамаӡам. Ацара-аара. Ацара-аара, ишыжәдыруа еиԥш, нас ҳаирбаӷәаза аганахьала Шәачатәи иркуп, Краснодаргьы иркуп, мшынла амҩа ҳамаӡам, иахьа зынӡаскгьы ицәгьахеит аимадара. Раԥхьа инаргыланы ари еиҳарак са сызлаҿу аибабара ҟамлар, аимадара ҟамлар, агәыбылрагьы ҟалаӡом, аусурагьы иԥсыҽхоит, хымԥада. Сара акызаҵәык избо, иахьа иахьынӡауа ҳалшарагьы аҳәынҭқарра аганахьала ҳауаажәларгьы аимадара ҟаларц азыҳәаны, аибашьра анеилгаз, аембарго ҳаззырҳәо аҳәаа наркыз, усҟаны амшын аус ауан, аӷба ныҟәон, аимадарагьы ыҟан. Ианыцәгьаз, зегь реиҳа ианыцәгьаз аамҭа. Сара избаӡом иаҳԥырхагоу аусқәа, са сызҿу. Шәа шәызҿу. Избан акәзар, иахьа еиуеиԥшым аӷбақәа ԥсыӡ ныҟәгароума, насгьы ижәбазар акәхап, иацы-жәацы Атрышба Урал иҭеигалеит Facebook аҿы, иааиуа, абри ҳазҭагылоу амза азыҳәаны хԥа аӷба дәықәлоит арахь, аха ауааԥсыра реиагара азыҳәан акәӡам. Ари, нас, логистика ҳасабала, абри ҳара иахьа ҳазхәыцны амҩа ааҳмыртыр, даҽа мҩакгьы иааигәаны иҟалаӡом. Зегь раԥхьа игылоуп ашәарҭадара азҵаара, абра ианааилак ҳәаны азҵаара цәырыргон абраҟа, ирацәаҩны убри азҵаара азгәарҭон. Уи усоума, насгьы ус акәзар, уи азҵаара шԥаӡбатәу? Дызусҭазаалакгьы ара ҳџьынџьуаа рыдагьы турист дааиргьы дыхьчатәуп, аҭагылазаашьа ԥҵатәуп, ауаҩы дымшәо, дымзо, акы дацәымшәо, ара дааны аҭагылазаашьа. Хымԥада, азакәан аусуроуп, амчрақәа, аҩныҵҟатәи амчрақәа иҟоу рызегьы аус ируроуп. Абыржәы сынтәа, уи имаҷзар акәхап арыцхә, аха Ҭырқәтәылантәи Аԥснытәи аҳәынҭқарра университет аҿы 10-ҩык аҿар ааҳгеит. Но иара ауниверситет аҿы рганахьала иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит. Ҳаргьы, хымԥада, иахьынхо азеиԥш аҭыԥ аҿы ҳара, хымԥада, ҳзыцәшәо, нас аӡәы жәак иеимҳәандаз, дыдмыргәаандаз, ишакәым дырхәамԥшындаз ҳәа. Абри Анцәа иҟаимҵааит акы ааҟалар, уаҵәыҵәҟьа иқәланы иқәҵны ицоит. Анцәа иџьшьоуп, иахьатәиала уи аҩыза аҭагылазаашьа аҟаӡам. Сара еиҭах исҳәоит. Аҩныҵҟатәи аминистр аума, амчра змоу рызегьы, даҽакалагьы сеилышәымкаан, жәла сара иқәынхо аԥсуаа, дара рыуацәа, рҭынхацәа, рыжәлантә иааизгьы еибадырны, рҳәо еиқәшәаны, аҿаргьы даргьы еибабаны ианыҟалалак аҭагылазаашьа, уи хәыҷы-хәыҷла уажәы иҿы ҳазнеиуада? Иааины иҟоу аҿарацәеи дареи еибабома араҟа? Хымԥада, аиеи, аҿар еибабоит, насгьы сынтәа еиҳаны ҳарзыԥшуп иааратәы ҭагылазаашьа, уажәнатә асиақәа ҳауеит, Иорданиа ахьынтәи, Сириа, насгьы Ҭырқәтәылантәи аҿар. Уи адагьы, нас, ишысҳәаз еиԥш, иара асоциалтә политикатә ҭагылазаашьа иҭынчраны иҟазароуп, акриминоген ҭагылазаашьа иҭынчны иҟалароуп. Хымԥада, нас, ицәгьоуп ауаҩы изы аҭагылазаашьа шәарҭара ахьыҟоу рхәыҷқәа раашьҭра. Ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иахьа иҳамоу адиплом анцәа иџьашьаны, уажәы аамҭа ауаҩы изы иаҳҳәаратәы иҟоуп, ҳаҽхәаратәы иҟоуп, дхынҳәуазаргьы уа ихы иаирхәаратәы уа. Ус иҟалама? Иҟалеит. Зегь раԥхьаӡа идыргылои, зегь раасҭа иуадаҩны ирԥыло аусурҭа аҭыԥ аԥшаароуп. Уи убыс аума, насгьы ҳара ҳҳәынҭқарра, нас уиаҟара ҳамч ӷәӷәаӡам, аусура ҭыԥла зегьы еиқәҳаршәартә еиԥш, убри аҿы даргьы изҳацхраауама, насгьы абри аусурҭа аҭыԥоума зегь реиҳа иуадаҩны ирыԥгыло? Даҭк шьҭахьҟа сцаны салацәажәар ҟалома? Уажәы ара сара саанӡак аԥхьа Ҭырқәтәыла, аибашьра аԥхьагьы, 1990 шықәса рзы сааит раԥхьа. Убысҟан ара избаз, игәасҭаз, сгәы даара исырнахит. Избан, сҭынхаҿы сԥылеит, ибзиангьы срыдыркылеит. Аԥсуара, аԥсуа бызшәа аҷҷаҳәа ирҳәон, аԥсуара ишьҭыхны иҟан, аха Аҟәа ақалақь аҟны сҭынхак иҟны сынхон. Аԥсуа дҳаԥшаауан, сеибаирдырразы, абни амҩаҟны ԥсуак дыҟазар ҟалап, анахь Аҟәа аԥсуаа даҳзыԥшааӡомызт. Уажәы Аҟәа аԥсуа қалақьхеит, аҳҭны қалақьхеит, аиашазы уахьцалак зегьы аԥсуаа роуп иҟоу, егьырҭ ыҟазаргьы уиаҟара избаӡом. Уи узеигәырӷьаша акоуп, аха егьи аганахьала уанахәаԥшлак, ԥыҭк агәыбылра ԥсыҽхазшәа избоит. Уажә Ҭырқәтәылантәи арахь иаауа, уажәы ааигәа ҩыџьа ааит, сара исыдыскылеит. Са сҟны инхоит, ус расҳәеит саргьы. Иахьынӡашәҭаху са сҟны шәынха, сыҩны, аҩны аганахьала апроблема сымаӡам, сымала сынхоит сҳәеит, аха зегьы рзы уи мариаӡам. Раԥхьа иргыланы ара иаауа рзы, Нона, ишыбҳәаз еиԥш, аусоуп, ихы ныҟәигароуп. Инапы хтны иҭынха диҳәар иҭахӡам, мамзар аҳәынҭқарра аус сырҭааит, мамзар аҳәынҭқарра аԥара сырҭааит ҳәа дазыԥшыр иҭахӡам. Уажә абри исҳәо шәгәы шәырнахыр ҟалап, аха са издыруеит ахьеиԥш аҿар абра иааны, дара рымчала анхаразы иқәԥаны, изнымхаӡакәан иԥхашьаны ицаз рацәоуп. Абыржәгьы абра аароуп ргәы иҭоу, аха изааӡом убри иацәшәаны. Уи анаҳҳәалак, нас Аԥсныгьы инхауагьы иуадаҩны инхауеит, уи аҟара ибеиаӡам. Аԥсныгьы апроблемақәа ыҟоуп, анхарҭа апроблема ыҟоуп, аус апроблема ыҟоуп ҳҳәоит, аха уи ҳҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы модель бзиаӡам ус ахәыцра. Апроблема иабаҟам, Ҭырқәтәылагьы иҟоуп. Ишԥаҟам, Ҭырқәтәыла иахьынхаугьы аџьабаа рбоит аԥсуаа. Ибзиангьы инхауа ыҟоуп, аха ҳамчқәа еибаркны, уажәы ара Репатриациа еиҳабгьы дыҟоуп, адепутатцәа, ҳаҩызцәагьы ыҟоуп, уажәы ҳамчқәа еибаркны аус еицаҳур, убри апроблемас иаҳбо реиҳарак ҳара ҳзы проблемахаӡом ҳәа сазхәыцуеит. Аха убри аганахьала раԥхьа иргыланы сааижьҭеи исҳәоз убри ауп, апроектқәа ҳамаӡам, апроектқәа ҟаҳҵаӡом, иаҳҭахӡам. Уажәы сара раԥхьа Иаҳҭахыму, иҳалымшома? Мамоу, мамоу, иаҳҭахӡам. Уажәы раԥхьаӡа ҳанаа, санаа, ара асоциологки сареи, Израильтәи апроект абри шьҭахьҟа рхынҳәразы убри иҭаҳҵааит ҳара. Даара иӷәӷәангьы иҭаҳҵааит. Убри иаҳбаз убри ауп. Апроект убри аҟара ибзианы иҟаҵоуп. Нас убри амчала еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи ауаа ганы индырхо иалагеит. Убри анрасҳәа сара раԥхьара, уара, Исраил амч амоуп, дара рымч ыҟоуп убри, уара, Исраил ипроект амч имоуп, идууп, ҳара иаҳа ихәыҷны иҟаҳҵап. Израиль уахыкала 13 000 неиганы инирхеит. Ҳара 13 000 уахыкала акәӡам, 20 шықәсала идҳархап. Аха ҿырԥштәыга ҳамоуп, апроектқәа ыҟоуп абри аганахьала. Амҩа ҳақәныҟәап ҳәа расҳәан, иақәшаҳаҭхаз ҟалеит, иаҿагылаз ҟалеит, аха алҵшәагьы алымҵӡеит. Ҳаири, ус иаҳзыҟаҵар, убри ишуҳәо еиԥш иаҳзыҟаҵар, иаауа изҭаху иаҳзааго рацәаҩхо уа иҟоу? Са сгәаанагара шәасҳәоит, абыржәы иаар зҭаху зқьҩыла аҿар ыҟоуп раԥхьа иргыланы, иаҳҭаху аҿар ракәӡами? Уа аусгьы рымоуп, ибзиангьы инхоит, аха урҭ ирхәыцуа уа ибзианы анхара акәӡам. Абра изакәызаалак, уа ақалақь аҟны дынхоит, аха абра ақыҭа аҟынгьы дзынхоны идырыр даауеит, ус аҿар ыҟоуп, са издыруеит. Аха раԥхьа рбаӡом, раԥхьа зысҳәо, рԥеиԥш рбаӡом, абра ианааилак, раԥхьа иргыланы, нас аусурҭа, анхарҭа ҭыԥ, ҳрепатриациа аус руеит, есышықәса аквартирақәа дыргылоит, иҟарҵоит, аха иаар зҭаху ҳрыхәаԥшыр, ҳара иҳалшои, иаар зҭахуи еиқәшәаӡом, аиаша шәасҳәап. Уи иануҳәа, сара уи азҵаара сыман, уара уаналацәажәа исҳәоит уажәы, ҳара ҳқыҭақәа рҿы изынхо, уатәи ақыҭаҿы анхашьеи аратәи анхашьеи маҷк еиԥшӡам, изынхару дара абра иаара? Ҿырԥштәык бҭахызар, сара Истамбул ақалақь сынхауан, 40 шықәса, 45 шықәса убра сыҟан. Убра сааӡеит сҳәар иашоуп. Синженерын, инженер еиҳабыс сыҟан, саҭамыз мызкала 7000 доллар сырҳауан. Уажә абра сааит, мызкала акәӡам, бжьышықәсала 7000 доллар сырҳаӡом, ақыҭараҟны сынхоит. Ибымдыруеи? Уи уара нас ақыҭа бзиа убоит, зегьы еиԥшӡам. Ус базымхәыцын, сара сымала сакәӡам. Са сеиԥш ихәыцуа маҷӡам. Аха ирылшаӡом, ақыҭаҟны дынхауангьы идырыр, дзынхауангьы идырыр, иаауа рацәоуп. Ақыҭақәа рахь изымцои, уахь изнымхои, мацара ақалақьқәа рҿы изынхои ҳәа азҵаарақәа анцәырыргогьы ыҟоуп. Ҳара иҳамоума аҭагылазаашьа ақыҭақәа рҿы инҳархартә еиԥш? Дранда ҳаблаҿы 28 ҭаацәара нхоит, Кындыӷ инхоит, Аӡҩыбжьа инхоит, Уарча инхоит, Бзыԥҭа инхоит, ыҟоуп, нас Баӷбаран, абыржәы Иорданиантәи иааиз, Баӷбаран ақыҭаҿы иахьа абыржәы амаҭәақәа ааит, убри иақәихырц азыҳәан азин ақьаад сааҭқәак раԥхьа дыҟан. Ари зегь зхысҳәаауа сара усҵәҟьа иҟаӡам, аха зысҳәо, хымԥада, иара аҩны, араион дахьыҟоу, ақыҭа аиҳабы инаркны араион ахада ахылаԥшра ду аиҭароуп. Сара схы иархәаны, даараӡа ибзианы уи азҵаараҿы, насгьы ҳашьа, иара акомитет аиҳабыс даман, аимадара бзиа адепутатцәеи ҳареи иҳабжьан абри афбатәи аилазаараҿы. Ибзиаӡаны, абыржәы иҳамоуп иара апрограмма изку Очамчыра араион, целевая программа ҳәа еидгылоу программа Очамчыра араион аҿы, хазы Лашькендар ақыҭаҿы 89 ҭаацәара ахьынхо аҭыԥ азылхуп, уи раԥхьа ианеиҿыркаауаз 18-тәи шықәса 89, мчыбжьык ала иҵегьы хҩык ацлеит, 90 инареиҳаны аҭыԥ алхны, ҳара ҳуалу аӡы анагара, алашара анагара, аҭагылазаашьа аԥҵара, акәша-мыкәша ирыцқьаны, иахьа аҩны зыргылогьы, инапала изыргыло, иара иԥарала изыргылогьы хҭаацәарак иалагахьеит Лашькендар ақыҭа. Уи адагьы Аӡҩыбжьа уаналсуа ақыҭаҿы, убра ҳа ҳазҿу аҳабла, нас иааиуа ашықәс аус ауратәы аҭагылазаашьа ԥҵоуп. Хымԥада, уагьы ҳара иахәҭоу аусқәагьы мҩаԥаҳгоит. Изхысҳәаауа зегьы апрограмма ҳасабала, аха уа рынхарҭаҿы, нас ҳа иаҳуалуп ахәыҷбаҳчоума, ашколгьы ҳазхәыцны изланыҟәо, насгьы аус ахьыруо аҭагылазаашьа ԥҵатәуп. Аус анимам ауаҩы, хымԥада, иара ашьагьы дақәшәаӡом. 30 шықәса рыҩнуҵҟа Ҭырқәтәылантәи, нас Иорданиа, Сириантәи заҟаҩы ааны иаахьада абра анхара? Хара иахьатәи ҳҭагылазаашьа. Сызҵаара шәышьҭиуама? 3000-бжакы инаркны, абыржәы шәара шәызҵаара шәаналагоз, адепутатцәа, кандидатс ицоз, аӡәы ус иҳәеит, нас уи сара гәыбӷан аӡәы исҭо дҳакәӡам, са сызлацәажәо. Ус иҳәеит, 19 шықәса рзыҳәан 500-ҩык ааин, ашықәс азыҳәан 250 цеит адырҩашықәса ҳәа. Ус иҟаӡам. Убырҭ реилыргара азыҳәан ауп иахьа абра Реилыргара сара ишәасҳәоит иахьа, Сириантәи, нас Шьамтәылантәи иҳамоуп ҳара 131 ҭаацәара, еидкыланы иуҳәозар, 420-ҩык ара иҟоуп, Шьамтәылантәи, еиҳарак изысҳәо. Хымԥада убра иазшьҭуп. Рызегьы усҟантәи ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан ианаауаз рызегьы иԥсацәаӡамызт, аиаша уҳәозар. Еиуеиԥшым амилаҭқәа ыҟан Кавказ иалҵызгьы. Нас аӡәы иахьӡи аӡәы Нхыҵ Кавказ дцазар аӡәы, насгьы ани аҭагылазаашьа Европа, Меркель агәашәқәа, ашәқәа анаадыркыз ицазар, Аӡәык-ҩыџьак убра ԥара рҳаны сҭаацәа рныҟәо згоит ҳәоуп изцаз. Астатистика аганахьала уазхәыцыр, ҳҿар Аԥсны ииз, иааӡаз абра инхо аҿар ықәланы, егьи аҳәынҭқаррахьынтә ицеит, аҵара ахьырҵазгьы уагьы иаанхеит. Убри изыҟалеи ҳәа ҳаназхәыцлак, убысҟан ҳара еилаҳкаауеит арагьы изымаауеи ҳәа. Ауаҩы 150 шықәса инареиҳаны иџьынџьҳа нас инхарҭоуп, ирнышәынҭрақәа ыҟоуп. Уа иахьынӡа илшо ала, иаша уҳәозар, аԥсуарагьы уахьгьы ихьчаны, шәа шәцахьеит знык-ҩынтә имцац ара, нас, еилкаауп ҳаири ҳашьаха имцац, ихӡыӡааны, дааны абра иԥсны аҳәынҭқарра, дааны аԥсшәа имаҳауазар, аԥсуара имбозар, даҽакалагьы, дарбан ани аби аҿар ара ибжьысуеит ҳәа аиаша уҳәозар, иашоуп убри. Арепатриациа адагьы иҟоу аусҳәарҭақәа зегьы иахьнеилак пату рықәҵаны шәабаҟоу уажәраанӡа 150 шықәса ҳаԥшын ҳәа убас уаналагалак, угәыбылра уанаурԥшлак, хымԥада уи иалҵуеит иахәҭоу зегьы аусгьы. Саҭам, абри уажәы хадараны иҟоу убри апроблема ҳәа абри иуалацәажәеит Вадим. Абри ианааилогьы абра иабааиуа? Абарҭ интеграциа рзаҳуеит, абра Аԥсны шәааи ҳәа иабааиаҳго Аԥсны? Иарбан ҭагылазаашьа ираҳҭо? Иҟоуп, иҳәап, ҩ-ганкала уахәаԥшыр ҟалоит, иҟоуп, иҳәап, аҳәынҭқарра азнеишьа, нас ҩба, иарбан, иҟоуп аматериалтә культура ҳәа, иҟоуп адоуҳатә культура, иҳәап, аматериалтә культурала азыҳәаны иаауазар, Германиа ицоит, Европа ицоит, аԥара рҳар рҭахызар. Азин рымоуп, уажәы азыҳәан проблема ыҟаӡам. Абас Ҳаиригьы иҳәеит, ара изаауа еиҳараӡак ауаҩы аԥара рҳар азы акәӡам. Ирдыруеит ара аибашьра анынҵәа, ишәымдыруеи, ауаа рацәаны идәықәлеит. Усҟан ара социалтә ауаа иаҳфо ҳамаӡамызт ара, аха дара ара анхара иалагеит 93, 94, Гәылрыԥшь, шәгәаламшәои, ирацәаӡаны ианааи, аха имгьежьыр, ицар ԥсыхәа рымоуп. Изхаауа абри акультуратә комфорт. Уи иаанаго акультура, доуҳатә культуратә комфорт иахьааилогьы, абас исуҳәоз, абас аԥсуала, акультурала, аԥсуа бызшәала, иԥсуара иааикәыршаны иҟаз ибара иҭахуп иԥсадгьыл аҿы. Абас ҳара иуҳәеит, иахьа аԥсуа қалақь ԥсуахеит, мамоу. Иахьа ҳқалақьқәа аԥсуаа рацәахеит, аха аԥсуа қалақь ахь макьана иаҳзыҟамҵаӡацт. Ҳара есымша ус ҳҳәоит, аԥсуара ахьыҟоу ақыҭаҿоуп ҳәа. Уи сгәы иалымсааит изҳәо гаӡароуп. Аԥсуара ахьыҟоу, аԥсуа дахьыҟоу. Аԥсуа дахьыҟоу, аԥсуара ҟалароуп. Ҳара ҳақалақь макьана иԥсуа, ҳаԥсуа культура ара ииасуа, ҳаԥсуа бызшәа ара ииасуа макьана иҟаҳамҵаӡацт. Дарбанзаалак ара данааилогьы, Аԥсны уааи умааи уздырӡом. Уи даара акрызҵазкуа, уи ицәырҵуеит комплекс проблема, репатриациа хазы иузыӡбаӡом ари, ҳҳәынҭқарра иарбан? Иарбан ҳәынҭқарроу иҳаргыло? Иарбан ҳәынҭқарроу шәааи заҳҳәо ҳашьцәа нхыҵ иҟоу? Ҳара иаҳзымдыруазар, иарбан ҳәынҭқарроу ҳахьынхо, иарбан ҳәынҭқарроу иҳаргыло? Ҳара аҳәынҭқарра аргылара ҳаҿуп, уаҵәтәи апрограмма ҳамаӡам. Арепатриациа апрограммақәа, хынтә-ԥшьба апрограммақәа ҟаҵаны, апроектқәа ҟаҵаны иҟан. Аха аҳәынҭқарраҿы аҭаххара ыҟаӡам. Аҭаххара ыҟаӡам ҳҳәынҭқарраҿы, избан акәзар, ҳара еилаҳкаароуп ҳаԥхьа. Аԥсуа жәлар, иахьа аҳәынҭқарра иҳаргыло рҿы аԥсуа жәлар аҭыԥ имоума? Аԥсуа жәлар ҭыԥ рымоума? Убри аԥсуа жәлар иахьа аҳәынҭқарраҿы аҭыԥ анроулакгьы, убысҟаноуп нхыҵ инхо ҳашьцәагьы ара аҭыԥ анроуа. Ҳара макьана уи еилкааны иҳамаӡам. Ҳара ҳаԥсуа иарбан ҳәынҭқарроу иҳаргыло, абри, ну, инеиҵыхны уажәы ҳалацәажәар, хәыҷык даҽа иҵегьы ирацәахоит ҳазлацәажәо, аха убри хадара иҟоу ҳамӡбӡакәа, иарбан ҳәынҭқарроу, иахьатәи ҳара ҳҳәынҭқарра иарбан шьаҭас иамоу, иарбан культуроу шьаҭас иамоу? Иахьатәи аҳәынҭқарра иҳаргыло, иуҳәар ҟалоит, аԥсуа культура макьана шьаҭас иамаӡам. Ҳаԥсуа бызшәа ицәажәаӡом. Ҳаԥсуа бызшәа 100 азакәанқәа ҟаҳҵаргьы, иаҳа адунеи аҿы еиӷьу азакәанқәа ҟаҵар, азакәанқәа бзиақәа ҳамоуп. Еиӷьу азакәанқәа адунеи аҿгьы аӡәгьы имаӡам, иаҳҳәап, абызшәа ацәажәара азыҳәан. Аха дара уи ианааилак, абри ианырбалак, изыхҟьаз рзеилкааӡом. Изыхҟьазгьы рзеилкааӡом. Ус иҳәеит аӡәы, сара ара сааин, иҳәеит, аурыс бызшәада схы сзымбозар, иҳәеит. Ача сзаахәаӡом, ԥсышәала ача сзаамхәозар, ус сзыҟамҵозар, иҳәеит. Сара урысбызшәа, урыс культура сҭахызар, Москва сымцо, аԥарагьы сырҳауеит, анагьы сара ара сзааиз аԥсуара збарц, аԥсуараҿы абас иаасыкәыршаны сыҟоу, ақыҭаҿы снеиуама, ақалақь аҿы сааиуама, сыԥсадгьыл аҿы сааирц сҟаларц азыҳәан. Убри еиԥш аҭагылазаашьа макьана ҳаиҟаҳамҵаӡацт. Шәара хәышықәса рыҩныҵҟа Жәлар Реизараҿы абри адиаспора иазку акомитет еиҳабыс шәаман. Ишәылшеи хәышықәса рыҩныҵҟа абри ҳадиаспора азҵаарақәа рыӡбараҿы, насгьы ишәҭахны иалымҵыз, ишәылымшаз иарбанқәоу? Иҳалшаз азыҳәан сара уажә реклама ҟасҵаӡом, аха Ҭырқәтәыла ҳцан ҳааит, ҳаицәажәоит, уи политика изысҳәои, репатриациа репатриациоуп, аха ҳаџьынџьуаа убра иқәынхо, дара рыбзоурала Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра, Ҭырқәтәыла аполитикцәеи ҳареи аибабара ҳаман, ҳаицәажәоит. Избанзар, шәахәаԥш, абри сыздырам, ушьҭа хәыҷӡак геополитикагьы сыиасып. Абра иду аурыс афедерациа ыҟоуп. Егьи Ҭырқәтәылоуп абра, нас ақырҭцәа инхоит. Урыстәылантәи ҳашьцәоуп, ус ҳҳәоит, асоиузникцәа, астратегическ партниорцәа, аха Ҭырқәтәыла иҟоу аполитика ҳара ҳзыҳәан ихадароуп ҳәа сыҟоуп, избанзар, убри ауп нас абри абассеин, ишԥарҳәа, Чёрное море, Амшын Еиқәа, абассеин аҟны ҩ-ҳәынҭқаррак ыҟоуп, аурысцәеи аҭырқәцәеи. Сара ус сгәы иаанагоит, ҳара аресурс еиԥш, уигьы ресурсуп ҳдиаспора. Убри аресурс ала Ҭырқәтәылоума, Иорданиоума, зехьынџьара аус ҳуроуп. Аха аиҿырԥшра изысҳәаз саҭашәымҵан, уи ииашоу, иашам са исыздырам, аха сара иаартны исҳәарц исҭахуп. Убри урыс бызшәала иуҳәозар, табу рҳәоит, табуированная тема ыҟан. Аха ушьҭарнахыс уи табу акәӡам, ушьҭа аполитикцәа абра алхрақәа анҳамаз акандидатцәа иааны ус рҳәон, ну, адиаспора шаҟа иааиз ара, шаҟа ԥара наххыз ҳәа, уи аҩыза ацәажәарақәа уи ибзиаӡам, уи акы. Егьыс, иаҳҳәап, уигьы уажәы алхрақәа цеит, убри азыҳәан сцәажәоит. Шәахәаԥш, ус ҳцәажәоит, шаҟа аерманцәеи ҳамоу апарламент аҟны, аурыс дҳамам ҳәа. Аурыс дҳамам ианаҳҳәо, арепатриант дҳамам ҳәа, уигьы, уи атема аӡәгьы иҭахым аҳәара, уи бзиаӡам. Ишәымбаӡо шәара, аурыс дҳамам ҳҳәоит, арепатриант дҳамоу дҳамам, уи ҳара ҳзыҳәан, са исыздырам, ихадароу акәым ҳәа избо салагеит. Уи акы, егьи, репатриациа ианаҳҳәо, ҳаџьынџьуаа, Нхыҵ Кавказаа изусҭцәада? Уа иқәынхо изусҭцәада? Урҭ рзыҳәангьы исмаҳаӡацт абри атема. Урҭгьы ҳара ҳадиаспора роуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, ҳара арахь Ҳара иҳаԥхьаӡоит, аха уи ҳаԥхьаӡо маҷхеит ҳәа соуп, абра ус згәы иаанаго, ус ихәыцуа ауаа имаҷхеит ҳәа ус сгәы иаанагоит. Уи аус адулара аҭахуп. Уажәы иҟаҳҵаз ҳәа сашәымҳәеи? Вадим Николаи-иԥа уажәы иҳәон, апрограмма атема азыҳәан. Уа ҳҩызцәа апарламент аҿы иҟоу адепутатцәа апрограмма еиԥш иаҳҵеит, сыздырам уи ари ашықәсаҿы иҟало иҟамло, аха Ахалдаба аҭыԥ аҟны аҩнқәа ргыланы, аусурҭақәагьы ҟаҵаны, избанзар уа аус змоу, абизнес змоу ауаагьы иаԥсуацәоуп, урҭгьы ихала ирҳәеит, абра аус руаат, абра иҟалаат, абра инхаат. Нас шәаргьы ишәымҳәеи, азҵаара ҳашәҭеит, аџьынџьуаа абрахь иааны ирҭахума ақыҭаҿы анхара? Урҭ ракәым, ақыҭаҿы иқәынхо ҳауаажәлар уа ирҭахӡам анхара, ишәымбаӡо, ақалақь ахь инеиасуеит. Избан, избанзар уа акагьы ыҟаӡам, аҭыԥ, аусурҭа аҭыԥқәа ыҟаӡам, асоциалтә программақәа ыҟаӡам, уи проблема дуқәоуп, аха сара сзыҳәан раԥхьаӡа иҟоу апроблема уи доуҳатә идеологиатә проблемоуп. Жәларбжьаратә ҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Убри азыҳәан ҳара аус ҳауроуп ҳауаажәлар аҿы. Избанзар, арепатриациеи адиаспора аганахьала уанцәажәо, уи атабу злоу атемазароуп. Изҳәогьы ыҟоуп, ара ҳара ҳаекономика анышьҭаҳхлак, нас раагара еиҳа имариахоит ҳәа, уи ҳазыԥшыроума, нас, уажәшьҭа ҳаекономика анбашьҭаҳхуеи ҳәа, ҳаири? Убри саргьы исҳәарц сҭахын абрахьан. 15 шықәса раԥхьа санаа, убри аӡбахә анысҳәалак, ҳара аибашьра ҿыц ҳалҵит, ҳаӷәӷәаӡам, ҳаекономика шьҭыҵыр, ҳшьапы ҳахгылар, актәи, ишԥарҳәои, хәыцрас иҳамоу адиаспороуп. Усҟан амч анҳаулак, адиаспора аганахьала аус ҳуеит рҳәон. 15 шықәса раԥхьа, 15 шықәса ииасит, економика ишьҭымҵӡеит избо аҟарла, уигьы егьҟанамҵаӡеит, аха диаспора аганахьала ахәыцра иаҳагьы иԥсыҽхо иалагеит. Уи иашаӡам. Урҭ еиццароуп, еицныҟәароуп. Економиа аус анадуло, абызшәа аусгьы адулароуп, аԥсуарагьы, репатриациагьы, изегьы еицыҟауҵароуп. Хаз-хазы уазхәыцыр, ари саналгалак егьыҟалоит ҳәа, уи егьалҵӡом, избо убри ауп. Раԥхьа аҿар, аратәи аҿар қьырала ишәо иҩну ыҟоуп, урҭ нхарала еиқәҳаршәап, нас иааҳго ҳадиаспора ахаҭарнакцәагьы еиқәҳаршәо ҳалагап ҳәаны, арҭ рыҩбагьы еиваргыланы инаугӡар, ушьҭыр амуӡои, ас хаз-хазы иҟауҵар ауама, насгьы ус аҳәара иашоума? Убри азнеишьа даара ииашаӡам. Иаҳҳәап, жәакала уҳәозар, ари апроектқәа, абри арепатриациа азы иҟаҵатәу апрограммақәа зныкынтәы, ҩынтәымкәа ишьҭаҳххьеит. Аконференциа ду, адунеи жәларбжьаратә абра аконференциа хәышықәса раԥхьа имҩаԥаҳгеит. Зегьы аиԥхьара аҟны ҵарала, наукала иҟаҵатәу акык, ҩбак, хԥа, ԥшьба ҳәа абас иқәҳаргылеит, аҳәынҭқарра аԥхьаҿы иадҳарбеит. Ашьҭахь аизарақәа ҟаҳҵон, столгьежьқәа, иҟаҵатәуи ҳәа, иҟаҵатәуи ҳәа, ара проблема ыҟаӡам. Иҟазҵои, аҳәынҭқарра иҟазҵо ҳамаӡам иахьа уажәраанӡа. Рхала, рымчала, дара ирылшо ала акомитет аус руа, дара ирылшо ала. Арепатриациеи адемографиа адҳәаланы аҟаҵара, уи арепатриациа ахырбгалароуп иаанаго. Арепатриациа, иахьа, уажәшьҭа иаахтны иҳамҳәаргьы, уажәшьҭа абри ателевидениегьы ихышәымҵәақәа ишәҳәа, ари азҩа зӡаз иан дагеит ҳәа. Иахьа ҳҭагылазаашьа ус иҟоуп. Иахьа арепатриациа хыбгаланы иҟоуп. Хыбгаланы иҟоуп, абри акомитет, абри абас рымчқәа зегьы еизыркәкәаны аус рымуазар, зынӡаск ҳаихашҭхьазаарын. Убри иҭабуп ҳәа ма ираҳәаны, ма шәаҟәыҵ ҳәа ираҳәа, ма рымчқәа зегьы еизганы уа изаҿи дара. Ари репатриациа, иҭарагьы абри азҵаара иҟабҵаз, адемографиеи, убри азнеишьа арепатриациа арахь иаауа, дара иҟало, ари аҿари рыҩнқәа ргылареи рхагылареи ари хазуп. Абарҭ еидыкыланы ҳахәаԥшра политикала, моральла, ҭоурыхла ииашаӡам. Наукалагьы ииашаӡам. Избан акәзар, арепатриациа уи ихҵәаны мчыла зыԥсадгьыл иахырцаз роуп. Даҽа 500 шықәса урҭ ианцоз, убри ауаа цқьа ирыздырӡом, убырҭ ианцоз ихҵәаны ианыршьҭоз, хаала ирымцаӡеит. Рыдгьыл аԥсуаа, иаадыруазар, аԥсуаа анхаҩы цқьа, 80% аԥсуаа рыдгьылқәа дара ирхатәны ирыман. Уи Урыстәыла ус иҟаӡам, Ҭырқәтәыла ус иҟаӡам, Қырҭтәылагьы аԥсуаа идгьыл иара ихатәын. Уи абри ҳаб, нас, ирҳәоит, абри частная собственность, урысшәа ахатәы змоу ҳәа ирмоу, имал зегьы мчыла имхны, бџьар ԥынҵала идәықәырҵақәаз роуп убырҭ шыҟоу. Ҳара ҳзакәан усоуп ишаҳәо. Ус акәзар, 100 шықәса ҵыма, 500 шықәса ҵыма, уи имал ишьҭахь игьежьны иҭатәуп. Убри ауп ари, ҳара абыржәы ианааиуа рцхыраас иҟаҳҵо, дара мчыла ирцәыргаз, мчыла, проценткгьы ҳазрыҭаӡом. Аԥсуаа иахьа, убас ҳрацәахеит, нас уи иаҳа-иаҳа ирацәахо иҟоуп, уаанӡа имаҷын, аха иԥсуаны, ԥсуала ицәажәаны, аха аԥсуа культура зцәыӡхьоу. Менталла иԥсуахам. Уи Аԥсны иҟоуп, урҭ ус иҟоу Ҭырқәтәылагьы иҟоуп, Ҭырқәтәыла нас иԥсуоуп хшьҭрала, аха нас ҭырқәхахьеит. Аԥсны, аԥсуа Аԥсныгьы уаанӡа иҟан, шьҭрала иԥсуан, ԥсышәала ицәажәон, аха иқырҭцәахахьаз. Ҳара аԥсуа, ақырҭуа культура ҳахәҭоуп ҳәа изҳәо, иахьагьы иурысцәахоз рацәахеит, абри аменталла иԥсуаахам. Урҭ иаҳа ирацәаханы рыбжьы го иалагеит. Хаҭала сара избо салагеит, са сыдагьы рацәоуп ус изҳәо, нас, ишәымбаӡои, 30 шықәса ҵит. Аԥаса баша азҵаара, са издыруан уи заҟа иариаз, аха абра иаҳҳәаратәы азыҳәан исҳәеит, заҟаҩы Ҭырқәтәылантәи абра иаанхо, 3000 бжаки роуп, 30 000. Егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа заҟаҩы аахьада? Ижәдыруама? Иԥхьаӡаны иҳамаӡам. Аӡәгьы издырӡом. Убри ҳара ҳҳәынҭқарра азнеишьа, ҳаидеологиа шьақәҳмыргылакәа, арепатриациагьы ҟаҵашьа ҳамаӡам. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы ахеилак аминистррахь ишьҭухыр астатус, мамзаргьы аминистрцәа реилазаараҿы ахаҭарнак дуртәар, ус иаҳа иӷәӷәахома иара амч, мамзаргьы иаҳа иӷәӷәаны аус ауа иалагома, ас уажә иахьыҟоу иаҟазар аус иаҳа еиҵаны иауама? Ҳара убыс ҳгәы иаанаган, алага-алагагь ҟаҳҵеит, ахырхарагьы ҟаҳҵан президент ишҟа, астатус министерство еиԥш иҟарҵарц. Аха макьана ҳаздырам, аҭак ҳамам. Ну, сгәы иаанаго, адунеи аҟныгьы ираҳауа аԥсуаа аминистерство рымоуп. Акомитет акәым, аминистерствоуп ирымоу. Сара сзыҳәан убыс сгәы иаанагоит. Министерство акәым, вице-премьер, министр по репатриации ҳәа иҟаларц, убыс иаҳҭахуп, иаҳҭахын, убри аҩыза алагалагьы ҟаҳҵеит апарламент аҟынтәи. Ҳаздырам, макьана аҭак ҳамам, аха Анцәа иҳәаат убыс иҟало, Анцәа аамҭа ҳаиҭаат. Ҳаири, азҵаара нцәырырго ыҟоуп абри ҳадиаспора, даргьы иҳацхраар ауеит ҳәаны, даргьы нас ҳара ара иаҳа хыԥхьаӡаралагьы кырынтә ҳмаҷми, ҳамч ахьазымхо азыҳәаны, даргьы џьара акала иҳацхраар ауама, насгьы уи азҵаара уара ушԥахәаԥшуеи, изҳацхраауама? Уажә ари зны-зынла исҳәалоит, абыржәгьы исҳәап, абри Аԥсны ахақәиҭра ҳгаанӡа каԥхьагьы ҳдернекқәа, аԥсуа культура ҩнқәа, Кавказ акультура ҩнқәа ҳаман Ҭырқәтәыла. Иҟаҳҵаз маҷын, аха иҟаҳҵо ҳдыруан, апрограммақәа ҟаҳҵон, шықәсыктәи апрограммақәа, абри ҟаҳҵап, 10 процентк иҟаҳҵозаргьы иҟаҳҵон, иаҳзыҟамҵазгьы ҳдыруан, иҟаҳҵозгьы. Абыржәы проблема дус иҟоу адиаспора аҟны ҳдернекқәа дара ирымҳәозар, са исҳәап абра, ишырҭаху апрограмма рзыҟаҵаӡом. Избан? Ара аԥсуа ҳәынҭқарра ыҟоуп. Иҟарҵо апрограммақәа аратәи аҳәынҭқарра апрограммақәа ирықәшәароуп, ахәыцрақәа еиқәшәароуп. Аха аратәи аҳәынҭқарра аҟны уажәы ари Чыԥныҳәа сшәазымхәыцын, иҭкааны аҳәынҭқарра идеологиа ҳәа адиаспора иаҳдыруагьы ыҟаӡам. Аӡәгьы издырӡом. Аԥсуа ҳәынҭқарра идеологиас иамоу адиаспора иқәынхо ирыздырӡом. Иҟарҵо ари аԥсуа ҳәынҭқарра идеологиа иақәшәома, иақәымшәома ҳәа ишәаны агьырзыҟамҵо инхеит, аиаша басҳәап. Нас ирыхьызгьы басҳәап. Уи аганахьалагьы еимак алагеит уажәы. Аӡәы абас ҟаҳҵар, иаҳа Аԥсназы ибзиоуп иҳәоит, даҽаӡәы, мамоу, ус иҟаҳҵар Аԥсны еилабгоит иҳәоит, дара-дара еибакны абыржәы еибафо иалагоит адиаспора аҟны. Убри азы идеологиа, Аԥсны аҳәынҭқарра идеологиа ишьақәыргылатәуп ирласӡаны, убри ианшьақәдыргылогьы, диаспорагьы рхәыцрақәа убри аганахьала, уа иҟоу аиҳабырақәа рхәыцрақәа иалаҵаны иҟаҵатәуп, мамзар алҵшәа алҵӡом. Ишысҳәаз еиԥш, диаспора иқәынхо иҟарҵо рыздырӡом. Зны-зынла репатриациа аиҳабы дцоит, зны-зынла адепутатцәа цоит, иааилатәоит, рхәыцрақәа рҳәоит. Урҭ убри ашьора анаҟоу, убырҭ ирҳәаз ала ԥыҭк диаспора ак ҟалоит, нас еимак-еиҿак алагахуеит. Ҳара ус ҳаҟоуп, аха даҽа проблема дукгьы ыҟоуп, убригьы шәасҳәар сҭахуп. Аӷа дыцәаӡом. Аҭырқәа жьапҟак рымоуп, аӡы чуеит, аха уӷа дыцәаӡом рҳәоит. Аӷа убриаҟара аус иуит, шәазхәыци, Кавказ уаа изегьы ҳара иҳадгылан аибашьразы, ус акәу, ус ауми? Рыԥсы ҭыхны иаԥсуоушәа, ҳара ҳаиԥш, Аԥсназы иқәԥеит, иааит ара еибашьит, ԥарала иҳацхрааит, моральла иҳацхрааит. Уажә иҟоу бдыруама, адиаспора аҟны ҩбаны еишеит. Ақырҭцәа аус бзианы ируит, ақырҭцәа руацәа ибзианы аус руит. Аԥсны аганахьала убриаҟара апропаганда бааԥс иаҿуп, базымҵаан, иаҳзыриашаӡом. Избан? Ҳара Аԥсны аганахьала иаҳҳәо аратәи аҳәынҭқарра ақәшаҳаҭӡам. Аратәи аҳәынҭқарра изықәшаҳаҭу ҳара иҳаздырӡом, диаспора аҟны апроблема ду, аиашаҵәҟьа убри иаҳбароуп, диаспора иқәынхо аԥсуаа. Аҳәынҭқарра дареи шәареи шәмеицәажәаӡои? Ҳҳәап, ақырҭцәа абас ҟарҵоит, адыгаа, ҳашьцәа гәакьацәа, адыгаа рыԥсы ҭыхны ҳара иҳадгылаз адыгаа рҟны уажәы гәыԥ-гәык Қарҭ ицуа иалагеит, ақырҭцәеи дареи аус еицыруа иалагеит. Ирҳәо даҽакгьы басҳәап. Ихәыҷуп, аха ақырҭцәа убас ибзианы апропаганда ҟарҵоит. Ақырҭцәа ачерқьесцәа рыхәҷара изхарҵеит ргәаныла. Абаҟа дыргылеит. Нас уи алагьы инымгылаӡеит. Уажә ҳара адыгаа ҳашьцәа апаспорт раҳҭома атәылауаҩра? Мамоу, ираҳҭаӡом. Ақырҭцәа Қырҭтәыла днеир, Ҭырқәтәылатәи адыга 2 сааҭк рыла ақырҭуа паспорт иоуеит. иацәажәаз иацысҵар сҭахуп, саҭамыз, иацысҵоит ҳәа, нас аилкаара азыҳәан. Ну, ижәдыруа аӡбахә ауп са сызлацәажәо, Ҭырқәтәыла иҟоу аҭагылазаашьа шәара иаартны иуҳәозар, Ҭырқәтәыла иҟало изыхҟьеи ҳауцәажәозар, ииашоуп ишәҳәаз, ацҳаражәҳәаҩ, Қырҭтәылатәи ацҳаражәҳәаҩ иҟоу иаргьы ибжа ԥсуоуп, ижәдыруа, сцәажәашьа даҽакала сеилшәа, ианду Ҳаразиа-иԥҳауп уи зынӡаскгьы. Уа сахьынӡаҟаз, иара иуацәа ара иҟоу рыла, нас ҳаиқәшәарагьы знык-ҩынтә исыдигалахьан, аха, хымԥада, уи иамоу усуп ҳәа иасҳәеит. Изыхҟьеи абри шәара аҭагылазаашьа шәызҿу, нас ицәгьа-ибзиа хышықәса уа уахьыҟоугьы иубоит аҭагылазаашьа шәа шәызҿу абри адыгаа кафеда ақырҭцәа имҩаԥырго. Изыхҟьеи, еиҳаракгьы иаартны иуҳәозар, иахьа аиқәшаҳаҭреи аиашьареи аизыҟазаашьа аҳәынҭқарра дуи ҳареи аимадареи ҳабжьоу убри иргәамԥхаӡом еиҳаракгьы. Хыс ҳәынҭқарра иҟалараны идеиас ирымоу ацентр ҳасабала нас Қырҭтәыла иҟаларц азыҳәан. Убри аус адулара иаҿума уажәы? Уи иҟан, иҟоуп, иаҳагьы иаҽырӷәӷәеит, иахьатәи аҭагылазаашьа уи еиҳагьы иаҽырӷәӷәоит, аибашьра ицо Урыстәылеи Украинеи, уи рхы иархәаны аполитика мҩаԥыргоит. Атәылауаҩра азакәан иҳамоу ала ицәырҵыз дахьынтәааз аҳәынҭқар мап ацәкны дааироуп ҳәа. Сара гәыбӷан аӡәгьы исҭаӡом, азакәан ус иаҳәоит, шәара шьҭа шәазхәыцыр сҭахуп, Европам даама, Иорданиам даама, Ҭырқәтәылам даама, 53 ҳәынҭқарра дааны, иара дахьынтәаауа аҳәынҭқарраҿы днеины, азин сышәҭ, иаансыжьуеит, џьара сиасуеит, анхарҭа тәылауаҩра аансыжьуеит ҳәа дахьнеилак, аусҳәарҭақәа иахьахәҭоу, иарбан ҳәынҭқарроу уахьцо, в пользу какого, нас, уабацо ҳәа ианазҵаалак, Аԥсны, Аԥсны закәи рҳәоит. Қырҭтәылоуп. Уи иауӡом. Абри, хымԥада, нас, иахьа даараӡа угәы иаарласны иҽеихоит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, 200 иреиҳаны аматериалқәа уа ишьҭоуп, апрезидент иҟынӡа, нас, идикылеит, акомиссиа ԥҵоуп, убри аԥсахра ишахәҭоу еиԥш иахәаԥшны, убри атәылауаҩра анижьратә азҵаара аус адулара иаҿуп. Ҳара зегьы нас уи ус иҳаԥхьаӡоит, ҳәарада, ажәлар реизараҿы арепатриант аӡәы идамхаргьы аҭыԥ имазароуп, дыҟазароуп ҳәа. Уара, шәара адиаспора аганахьала ишԥашәыԥхьаӡо, Ҳаири? Апроблемақәа рацәаӡаны иҳамазар, аӡәы аҽԥныҳәа иҭаны, егьи далхны, егьи акәӡам. Сара игәасҭо убри ауп, абри имаҷзаргьы, ишьардазар, ирацәазаргьы, абра Аԥсны иқәынхо ҳазегьы ахарақәа ҳадуп абри аганахьала. Апроблемақәа ҳарылацәажәозар, апроблемақәа иаҳзымыӡбаӡеит, 30 шықәса ҵуеит аибашьра аахышьҭахь ҳәа, иаҳзымыӡбазар, дасу уара ухала уцәажәа, са исхароузеи, сара иҟасҵазеи ҳәа. Убри ала ҳалагароуп раԥхьа иргыланы. Нас бызҵаарахь исеиасуеит. Уажәы диаспора иазкны, диаспорантә иааз депутатк дыҟазар, дыҟамзаргьы проблемаӡам, аха дыҟазар, амораль аганахьала ибзиоуп. Араатәи ҳара ҳзы ҳакәӡам. Сара, аригьы са сдепутат иоуп, егьигьы сара аӡәгьы далсхӡом. Аԥсны адепутатцәа уеизгьы са сдепутатцәа роуп. Аха диаспора иқәынхо атәым жәҩан аҵаҟа инхауа рзы, уажә зны-зынла сара исазҵаалоит. Шаҟа иҟои Аԥсны ҳәа? Сара исыздырӡом, 2000, 3000 иҟазар ҟалап сҳәоит, нас 2000, 3000 рыҩныҵҟа аҳәынҭқарра аус аҟны аус зуа аӡәгьы дыҟоума ҳәа исазҵаауеит, хҩык рыхьӡ сзыҳәаӡом. 2000, 3000 Ҭырқәтәылантәи иааз, бара ганкахьала ухәыцыргьы, уигьы ԥхашьароуми, ҳазегьы ҳгаӡацәоума, акы змылшьуа џьоук ҳаума, аҳәынҭқарраҟны ҩыџьа-хҩык аус ззаҳмоурази? Сара сганахьала исҳәаӡом, адепутатрагьы убри иеиԥшуп. Ҭырқәтәылантәи иааз рҟынтәи аӡәы-ҩыџьа адепутатцәа абра иҟазар, 500 000 заҳҳәауа адиаспора рмораль аганахьала, ҳаргьы Аԥсны ҳаҟоуп, абар, ҳдепутатцәагьы ыҟоуп рҳәаразы, ргәы иаҳа ргәарӷәӷәаразы акы аҵанакуеит. Мамзар са сзы проблемаӡам. Аԥсны иалырхызгьы са сдепутат иоуп. Ииашан дхәыцуазаргьы, ицәгьаны дхәыцуазаргьы, сара сдепутат иоуп. Иахьа адунеи аҿы аҭагылазаашьа даара иуадаҩханы иҟоуп. Ҭырқәтәыла иҳамоу адиаспора Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарреи ҳареи ҳабжьара ҳаҩныҵҟа ҳаизыҟазаашьаҿы акы аусқәа рыӡбараҿы ацхыраара азыҟаҵоума, акразыҟаҵоума Ҭырқәтәылатәи адиаспора, Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарра Аԥсны џьара акы иахәарц азыҳәаноума, сыздырам ишысҳәара, Аԥсны азыҳәан, Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан. Иахьа ҳгеополитика уахәаԥшуазар, аԥсуа жәлар, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳзыҳәан даара ибзиоу ашанс ҳамоуп. Ҳгеополитика ҭагылазаашьа ҳхы иаҳзархәозар. Избан акәзар, ари раԥхьа иргыланы, абри Кавказ, Аладахьтәи Кавказ, 200 шықәса, 100 шықәса ибжаки иалакны, 200, 300, 400 шықәса ажәларқәа рлахьынҵа зыӡбо ҩ-ҳәынҭқарк роуп. Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи. Уаанӡа Аурыс империа, Осман империа, уажәы Ҭырқәтәыла. Кавказоуп шәахьаҿыз? Кавказоуп сызҿу. Кавказ, абри амшын Еиқәа аҿықәан иҟоу, иаҳараӡак абри Кавказ, Аладахьтәи Кавказ. Уаанӡа ари Асовет аныҟаз, усҟан аамҭа даҽакын, аха Асовет еилабгеижьҭеи уажәшьҭа изыӡбо арҭ ҩ-ҳәынҭқарк роуп. Уажәы 100 шықәса раԥхьа ишыҟаз еиԥш, Аладахьтәи Кавказ усҟан Ленини Ататиурки иаҩыршеит, Аладахьтәи Кавказ, адунеи усоуп ишыҟоу. Иахьагьы Путингьы Ердогангьы Аладахьтәи Кавказ аҳәынҭқаррақәа иҟоу рлахьынҵа акыр шықәсқәа ԥахьа иҟаҵаны ирыӡбеит. Иахьа ҳара Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи реизыҟазаашьа даара ибзиоуп. Убри ҳхы иаҳархәароуп. Иахьа-махьа уажәраанӡа ҳхархәара ыҟаӡам. Есрагьы исҳәахуеит, ашанс бзиа ҳамоуп, иара абарҭ реизыҟазаашьа, ҳара ҳдиаспора иҟоу убра, ҳдиаспора анысҳәеит, арахь Ҭырқәтәыла инхо ҳаҳцәацәа рабиԥарақәа, ачеркесцәеи дареи еидгыланы ирылшо даара ирацәоуп. Ирылшо даара ирацәоуп. Иара усҟан, ишәгәалашәо, абри асамолиот анкаҳаз агьыз, усҟангьы ҳдиаспора Кавказ иҟарҵазгьы имаҷӡам. Уа ус Дагестан инаркны, ачеркесцәагьы инадыркны иҟарҵақәаз еиндрал рзазыҳәаны имаҷӡам. Иахьа уи ус ҳзыҳәаӡом, ҳара аԥсуаа Ҭырқәтәыла инхо рымч даара идуӡӡоуп, аха ирымоу амч ҳа иаҳзхаратәы иҟоуп. Ҳхы иаҳзархәо, ҳхы иаҳзархәо. Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, уи зегьы еилкаауп, ҳара Урыстәыла ҳаиҩызара акәым, аиашьара ҳабжьаҵаны ҳаҟоуп иахьа. Уи иҵегь ирӷәӷәатәуп. Уи иҵегь ирӷәӷәарц азыҳәаны аҭырқәатәигьы аиҳабырагьы Урыстәылеи иаҳа еизбзиахацыԥхьаӡа, ҳара иҳазбзиахоит. Убри амҩа ҳақәларатәы иахьа иҟоуп. Даҽакы уажә иаҳҳәап, абарҭ абри ҳаполитика ҳамазар, ӡбышьас иҟоу иҟаӡам, абри аимадара абра ҳазлацәажәо. Абарҭ иҟаҵоу аӡбышьа ҳа ҩынтә-хынтә иаҳҳәахьеит, абас иҟаҵатәуп ҳәа иаҳҳәап. Ҳара Урыстәылеи ҳареи аимадара абас аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп. Абри ишԥыкәу, абри атаможниа ишԥаҟоу, абри ҳазылхарҭа гәыԥ ҳәа иҟоу, дара абра спецгруппа абра Аҟәа ирымоуп. Ҳаргьы убри ҟаҳҵаргьы ҟалоит. Ҳара спецгруппа атаможниа, абри ҳазылҭахарҭа Шәача аӷба ахьааиуа аԥсуа ҩыџьа-хҩык убри инаргыланы, Ҭырқәтәылантәи иааиуа, аӷбала иааиуа. Азин ҳарҭо аус аҟаҵара? Ҳаиқәшаҳаҭра убас иҟоуп. Ҳаргьы уа иҟаҳҵар азин ҳамоуп, Москва иҟаҳҵар азин ҳамоуп, Краснодар иҟаҳҵар азин ҳамоуп, даргьы Аҟәа иҟарҵар азин рымоуп, Пицунда, аиқәшаҳаҭра убас иҳабжьоуп, иааиуа игәарҭоит. Нас ҩба, ҳара аӷба Ҭырқәтәыла ицо-иаауа ҳара ҳзаамхәеит иахьа уажәраанӡа, ҳара Урыстәыла иахьа иҳадгылоу, аурыс ҳәынҭқар дуӡӡа ҳахьадҳадгылоу, аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп, ҳхы иаҳзархәаӡом. Ҳара ҳаиқәшаҳаҭра иҳабжьоу ала, Аҟәа, Шәачеи, аӷбеи, Шәачеи, Трабзони, ма Стамбули аӷба бжьоуҵар ҟалон. Ара, абра ҳазылхарҭа дара игәазҭо аурысцәа Аҟәа иҟоуп. Ара атәылауаҩ Аԥсны дақәтәеит. Шәача днеит, аӷба дылбааӡом, избан акәзар ара Урыстәыла реигәеиҭеит. Уа ақьаадқәа Шәача ицеит ҳәа Трабзон ицоит, уа инеины Трабзон иналбаауан. Проблема ыҟаӡам. Иахьатәи аҭагылазаашьа аӷба ыҟоуп, аха мызкы 60 000 доллар аҭахуп. Иуадаҩуп, уигьы мариаӡам. Зымшаӡои аҳәынҭқарра 60 000 доллар? Мызкы. Уи мариаӡам, уи аҳәынҭқарра азыҳәа имариаӡам. Иаша ҳҳәозар, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа абра иааиз зегьы сызҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз азыҳәаны, абри азҵаара даараӡа имариам азҵаара, маҷк иадамхаргьы ҳахьалацәажәоз азыҳәан.